Abis ini kita bikin es kelapa ya. Oh iya. Terus Mat Gondrong gimana? Masa dia kagak makan rujak, habis ntar. Ah, elah lo, masih mikirin gondrong aja. Iya, sikat aja terus. Mat Gondrong mah kita sisain kulitnya aja. Iya, lagian ngerujaknya masih tanggung. Buahnya masih banyak lagi. Ya nggak, King? Iya, Wan, benar. Dah hajar terus aja. Ntar, gue dicurangin. Nah. Gue maunya cara lain, tapi yang fair. Oh, mau yang fair? Oh, yaudah deh, nih. Gue kan punya kertas sama pulpen. Kita tulis nama kita masing-masing nih. Habis itu dikocok. Wah, yang keluar itu yang jaga. Gimana? Fair kan? Waduh, ini sih namanya emang bener-bener fair. Oke. Wan. Oke, gue bagi satu-satu. Nih. Siapa, King? Baca ya. Iya, baca, King. Oh. Gondrong. Mat Gondrong. Mat Gondrong. Nah, udah ya tuh, Mat Gondrong. Nih. Nah, sekarang nih. Ya, udah. Emang dasarnya lo aja yang jaga. Iya, tenang aja gue jaga lah. Yaudah, cepetan, ngomong. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Si Gentong gampang banget dikibulin. Dasar oon, otaknya cuma seumprit. Ayo, Wan, mendingan kita sekarang ngerujak di rumah lo aja yuk. Lah, kok ke rumah gue sih? Kita tuh mestinya ngumpet. Ntar kalau dicariin Mat Gondrong gimana? Tanggung jawab dong. Ah elah, biarin aja dia nyariin. Itu kan emang udah tugasnya dia. Mendingan kita ngerujak aja dulu di rumah lo. Kalau udah kenyang, baru deh keluar. Iya, King. Gue setuju apa kata lo. Gue juga. Ya udah, kita Cameron. Cameron. Kita berangkat. Ayo. Aduh, perasaan tiap kali undian gua kalah mulu tuh. Gua periksa ah. Hah? Hah? Mat Gondrong nggak ada. Ya juga. Terakhir nih, Mat Gondrong. Aduh, pantesan aja gua kalah. Orang semua tulisannya Mat Gondrong. Ah, cari dulu nih. Ketahuan lu. Hah? Aduh, pasti ceking di dalam sini. Hehe, gua tahu lo, King. Aduh, Meong, lu tau kagak teman gua pada di mana? Aduh, semua tempat udah Mat Gondrong ubek-ubek, kagak ada juga lagi. Pada kemana ya teman-teman gua? Nih. Ayo, gue kayak mau ngeluarin api nih. Gasat banget nih sambel. Abis ini kita bikin es kelapa ya. Oh iya. Terus Mat Gondrong gimana? Masa dia kagak makan rujak, habis ntar. Ah, elah lo, masih mikirin Main gondrong aja. Iya, sikat aja terus. Mas Gondrong mah kita sisain kulitnya aja. Iya, lagian ngerujaknya masih tanggung. Buahnya masih banyak lagi. Ya nggak, King? Iya, Wan, benar. Udah hajar terus aja. Pada di mana sih? Susah banget dicari perasaan dah. Aduh, udah deh teman-teman. Mat Gondrong nyerah aja. Udah sore nih. Susah banget dicariin. Aduh, ada tembok, pasti ada anak-anak. Pasti dari sembunyi tembok situ, no. Ketahuan, ya. Akhirnya berhasil. Aduh, siapa dulu dong? Mas Gondrong. Bisa naik kayak ginian. Tolong! Anjing, anjing! Ampun, Ding! Ding! Ampun! Tolong, Ma! Tolong! Tolong, tolong! Tolong, tolong! Anjing! Gayung, kamu jangan nakal. Ayo cepat masuk. Kamu nggak apa-apa. Oh, aduh, tenang aja. Nggak apa-apa nih. Lihat nih. Nggak ada cedera. Oh iya, lupa. Kenalin, Mat Gondrong. Kenalin. Mantap. Namanya lu siapa ya? Oh, kalau I kan Mat Gondrong. Namaku... Aduh. Maaf ya, aku harus masuk. Aduh, tunggu, tunggu. Dia malah pergi dulu. Nama lu siapa? Hah? Sorry, Om. Sorry, Om. Maafin Mat Gondrong ya. Tadi aye masuk tanpa permisi. Ngomong-ngomong, yang tadi Eno anak Om ya? Kok nggak mirip sih, Om? Orang tuanya serem, anaknya cakep. Aduh. Aduh, udah Om, santai Om, santai. Biar Mat Gondrong pergi dari sini, tenang aja Om. Oke. Kok bisa cakep juga Om? Mantap. Om, pintu keluar di mana Om? Bang Sarkum lagi ngebom. Assalamualaikum Om. Kasihan ya si Gondrong. Paling-paling sekarang dia udah nyari di ujung kulon. Padahal kita lagi asik-asik ngerujak, men. Nah, ajar, Sul. Lagian sih, Punya badan gede, otak seuprit, mau aja dibegoin kita.